Hi malembe ya makwangala, Ukraine na Belarus a ku ri vamakwavo ehansi ka mfumo wa Soviet Union. Kambe mimfumo ya xisoxalisti yi vuye yi mbumburuka hi masungulo ya malembe ya va 90s, va vuya va hambana. Ku ya eka 2022, matiko ya vuxa bya Europe ya langutane na maxangu ya ku vuyisela ku rhula eka nyimpi ya Russia na Ukraine. N'watipolitiki wa ANC Tokyo Sexwale u kume vuleteri bya mavuthu eka matiko lawa havumbirhi nakona xiyimo lexi xa n'wi tikisela swinene. I lived in Moscow. We did our theoretical trainings in Moscow and in St. Petersburg, at the time called Leningrad. For physical training, tanks, rockets, all those type of things, we lived in the south, in Ukraine. In towns like Sevastopol, Odessa, where we spent some time. But most importantly, in a town called Simferopol. So for us, why do I tell this? The Russians and the Ukrainians welcomed us. They were our brothers, they are sisters. It's so sad today to see them at daggers drawn, or at tanks drawn, or at rockets drawn. Somehow this war has got, somebody must pause. The parties have got to find a way of sitting down and settling through dialogue, through discussion, through diplomatic engagements and other democratic ways of solving problems. Nhlangano wa matiko ya misava eka swa vusirheleri va yise mhaka leyi eka huvonkulu ya nhlangano. Kambe hi ku famba ka vhiki leri, matiko ya vupeladyambu ya languteriwa ku yisa ntlimbo wa Russia na Ukraine eka khoto ya timfanelo ta vanhu. Ku languteriwa leswaku China ri nga humesa xiviko xa ku seketela Russia ku nga ri khale. Amerika va tshemba leswaku swikhirho swa ikhonomi swi ta veka ntshikelelo lowu eneleke eka Russia ku yima nyimpi. Magidigidi ya vaaki va Ukraine va voneke va karhi va balekela eka matiko akelana yo njhe hi Poland kusukela masiku ya mune laya nga hundza.